Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Dina Kurniawati dengan NPM 1022128 dari kelas K521AR, Prodi Akuntansi Universitas Teknologi Digital Bandung. Pada kesempatan kali ini, saya akan menjelaskan mengenai soal evaluasi akhir semester pada mata kuliah Anggaran Perusahaan. Berikut adalah video yang telah saya buat. Baik, langsung saja untuk nomor 1, ada PT Sena Sasta sedang mempersiapkan penyusunan anggaran tenaga kerja untuk tahun 2022 semester 1. Data yang tersedia untuk keperluan tersebut adalah sebagai berikut. Ada rencana tingkat produksi pada semester 1 ini dari bulan Januari sampai bulan Juni. Kemudian untuk jumlah unitnya pada bulan Januari sebanyak 7.000 unit, Februari 6.000 unit, Maret 6.000 unit, April 7.000 unit, Mei 6.000 unit, dan Juni 8.000 unit. Kemudian, ada rencana jam tenaga kerja langsung per unit barang. Ada 2 departemen, yaitu Departemen 1 dan Departemen 2. Untuk standar jamnya, Departemen 1 4,2 jam, untuk Departemen 2 3,2 jam. Kemudian, ada rencana tingkat upah rata-rata per jam tenaga kerja langsung atau DLH. Untuk 2 departemen ini, tarif DLH-nya yaitu Departemen 1 9.000 dan Departemen 2 5.000. Kemudian, berdasarkan data tersebut, susunlah yang pertama, anggaran jam kerja langsung menurut waktu, departemen, dan produk. Kemudian, yang kedua, anggaran biaya tenaga kerja langsung menurut waktu, departemen, dan produk. Baik, langsung saja kita akan mengerjakan soal nomor 1. Yang pertama, kita akan membuat tabel, kemudian kita pindahkan dari soal. Untuk tabel yang pertama, kita akan memasukkan semester ini yang tadi ada di soal, kita pindahkan saja. Januari, Februari, Maret, April, Mei, dan Juni. Kemudian paling bawah kita tulis total. Kemudian selanjutnya di sini ada Departemen 1. Lalu di sini ada Departemen 2. Kemudian di sebelah sini ada total jamnya. Nah, di sini ada produk. Kemudian standar jam. Kemudian ada jumlah jam. Di sini juga sama, untuk Departemen 2 ada produk, standar jam, dan ada jumlah jam. Oh iya, ini itu tabel untuk anggaran jam kerja langsung. Nah, untuk produknya ini kita masukkan dari soal. Ini jumlah produknya ini berapa unit. Untuk Januari 7.000, Februari 6.000, Maret 6.000, April 7.000, Mei 6.000, dan Juni 8.000. Untuk Departemen 2 sama, produknya sebanyak 7.000, 6.000, 7.000. Salah. Untuk yang Maret 6.000, April 7.000, Mei 6.000, kemudian Juni 8.000.
Jika di totalnya adalah 40.000 produk. Kemudian standar jamnya kita masukkan dari soal. Untuk Departemen 1 standar jamnya adalah 4,2. Untuk Departemen 2 standar jamnya adalah 3,2. Kemudian untuk jumlahnya tinggal kita kalikan. Untuk Departemen 1 berarti jumlah produknya ini dikalikan dengan 4,2. Maka 7.000 dikali 4,2 hasilnya 29.400. Kemudian 6.000 dikali 4,2 25.200. Kemudian sama 25.200 29.400. Ini 6.000 dikali 4,2 25.200 dan 8.000 dikalikan dengan 42 33.600. Jika di total jumlahnya adalah 168.000. Untuk Departemen 2 sama caranya, 7.000 dikalikan dengan 3,2 yaitu 22.400, 19.200, 19.200, kemudian 22.400, lalu 19.200, dan yang terakhir 8.000 dikalikan dengan 3,2 yaitu 25.600. Jika di total hasilnya 128.000. Kemudian untuk total jamnya kita bisa dapatkan dari jumlah jam pada Departemen 1 ditambahkan dengan jumlah jam yang ada pada Departemen 2. Berarti 29.400 ditambah dengan 22.400. Hasilnya adalah 51.800 jam. Kemudian 44.400 jam. Yang ini sama. Lalu kemudian 51.800, kemudian 44.400 jam, dan yang terakhir 59.200 jam. Jika di total jamnya adalah 296.000 jam. Ini kita sudah selesai mengerjakan untuk perintah mencari anggaran jam kerja langsung menurut waktu, departemen, dan produk. Untuk itu selanjutnya kita akan ke tabel yang kedua. Ke tabel yang kedua ini kita akan mencari anggaran biaya tenaga kerja langsung atau DLH. Kemudian sama seperti tabel sebelumnya, kita masukkan dulu semester pada soal. Januari, dan Juni. Kemudian bawahnya total. Kemudian di sini ada Departemen 1 dan Departemen 2. Kemudian di sini ada total biaya. Lalu di sini ada jam, kemudian ada upah, dan ada jumlah. Untuk Departemen 2 sama, ada jam, upah,
dan jumlah. Kemudian untuk mengisinya, pada tabel jam ini kita ambil dari tabel sebelumnya. Pada departemen 1 berarti jamnya itu kita ambil dari jumlah jam yang ini, 29.400 sampai dengan ke bawah. Kita pindahkan saja dari tabel sebelumnya. Kemudian masukkan juga totalnya. Setelah itu untuk departemen 2 juga sama, kita tinggal pindahkan dari tabel sebelumnya, 22.400, 19.200, kemudian totalnya juga ditulis. Nah, untuk upahnya kita bisa lihat pada soal. Untuk departemen 1 upahnya itu 9.000, dan untuk departemen 2 upahnya itu 5.000. Untuk menghitung jumlahnya sama seperti tabel sebelumnya, kita akan mengalihkan jam dengan upah. Maka 29.400 dikalikan dengan 9.000, hasilnya adalah 264.600.000. Kemudian 226.800.000 ini sama ini 264.600.000, kemudian 226.800.000, dan yang terakhir 3.600 dikali dengan 9.000 hasilnya 300. Mohon maaf karena tadi ada kesalahan pada perekaman, maka di sini saya akan langsung saja menjelaskan dari mana saja angka-angka ini didapat. Ini seperti yang tadi sudah saya bilang, untuk jumlah pada departemen 1 ini itu didapatkan dari tabel jam dikalikan dengan upah. Maka tinggal pada bulan Juni ini tinggal 33.600 dikalikan dengan 9.000 menghasilkan 302.400.000. Kemudian jumlahnya ini kita total menghasilkan 1.512.000.000. Setelah itu kita ke departemen 2. Untuk menghitungnya sama seperti pada departemen 1, kita akan menghitung jumlahnya dengan cara tabel jam ini kita kalikan dengan upah. Yang pertama ini ada 22.400 dikalikan dengan 5.000, hasilnya 112 juta. Kemudian 19.200 dikalikan 5.000, hasilnya adalah 96 juta. Tabel ketiga sama, tabel keempat sama dengan tabel ke-1. Kemudian tabel kelima sama dengan tabel kedua dan ketiga hasilnya. Kemudian untuk bulan Juni ini 25.600 dikalikan dengan 5.000 menghasilkan 128 juta. Kemudian kita total jumlahnya, kita akan mendapatkan 640 juta rupiah. Kemudian untuk total biayanya, kita menambahkan tabel pada jumlah departemen 1 ditambah dengan tabel yang ada pada departemen 2. Itu berarti 264.600.000 ini ditambah dengan 112 juta. Kemudian hasilnya adalah 376.600.000. Sampai ke bawah sama, sehingga jika ditotal kita akan mendapatkan biaya senilai 2.152 juta. Baik, berikutnya kita akan mengerjakan soal nomor 2.
yaitu soalnya ada PT Sena Sasta menggolongkan tenaga kerja langsungnya menjadi 5 golongan yang terbagi menjadi 2 divisi kerja. Untuk divisi 1 itu ada golongan 1, golongan 2, dan golongan 3. Kemudian untuk divisi 2 ada golongan 4 dan golongan 5. Dengan jam kerja 720 jam dalam 1 bulan. Berdasarkan data di bawah, buatlah upah rata-rata PT Sena Sasta. Nah, yang pertama ini ada tabel upah per jam TKL. Departemen 1 itu ada golongan 1, golongan 2, dan golongan 3. Upahnya itu golongan 1 2.000, golongan 2 4.000, dan golongan 3 3.000. Kemudian untuk departemen 2 ada golongan 4 dan golongan 5. Upahnya golongan 4 itu 2.000 dan golongan 5 ini 3.000. Kemudian tabel berikutnya ada jumlah masing-masing golongan. Golongan 1 jumlahnya ada 50, golongan 2 ada 45, golongan 3 ada 40 orang, golongan 4 ada 40, dan golongan 5 juga ada 40 orang. Selanjutnya langsung saja kita kerjakan. Yang pertama, kita membuat tabel. Tabel ini kita kasih nama tingkat upah rata-rata. Rata-rata tenaga kerja langsung atau TKL PT Sena Sasta. Kemudian yang pertama kita masukkan adalah golongannya. Kemudian upah per jam tenaga kerja langsung atau TKL, kemudian jumlah orangnya, kemudian jumlah DLH, jumlah DLH ini atau jam kerjanya, jumlah jam kerjanya. Nah, kemudian yang terakhir ini tabelnya kita isi dengan jumlah rupiah. Nah, untuk golongannya ini kita bagi menjadi 2, ada departemen 1 yang terdiri dari golongan 1, golongan 2, dan golongan 3. Kemudian kita tulis total di bawahnya. Lalu ada departemen 2 yang terdiri dari golongan 4 dan golongan 5. Kemudian untuk tabel upah per jam TKL kita masukkan yang sudah ada di soal. Untuk golongan 1 upahnya itu 2.000, golongan 2 4.000, golongan 3 3.000, golongan 4 2.000, dan golongan 5 3.000. Setelah itu jumlah orangnya pun kita masukkan dari soal. Golongan 1 50, golongan 2 45 orang, golongan 3 40 orang, golongan 4 40 orang, dan golongan 5 40 orang. Untuk jumlah DLH-nya seperti yang sudah diketahui pada soal, dengan jam kerja 720 jam dalam 1 bulan. Kita tuliskan saja 720. Untuk departemen 1 dan 2 sama. Kemudian untuk jumlah rupiahnya kita menghitungnya dengan cara mengalikan upah per jam TKL dikali dengan jumlah orang dikali juga dengan jumlah DLH. Maka 2000 dikali 50 kemudian dikali juga dengan 720. Maka hasilnya adalah 72 juta. Kemudian yang kedua 4000 dikali 45 dikali juga dengan 720.
Hasilnya adalah 129.600.000. Kemudian golongan 3, 3.000 dikali 40 dikali 720, hasilnya 86.400.000. Kemudian total jumlah rupiah pada Departemen 1 yaitu 288 juta. Sekarang kita menghitung untuk Departemen 2 pada golongan 4, berarti 2.000 dikali 40 dikali 720. Hasilnya adalah 57.600.000. Kemudian yang golongan 5, 3.000 dikali 40 dikali 720. Hasilnya adalah 86.400.000. Kemudian kita total Departemen 2, totalnya adalah 144 juta. Kemudian untuk mencari tingkat upah rata-rata, kita akan menjumlahkan total jumlah rupiah pada Departemen 1 yaitu 288 juta ditambah dengan 144 juta. Kita tuliskan saja rumusnya. Tingkat upah rata-rata dengan rumus total jumlah rupiah Departemen 1 dan 2 dibagi total jumlah orang pada Departemen 1 dan 2, kemudian dikali dengan jumlah DLH, maka 288 juta ditambah 144 juta dibagi 135 orang ditambah 80 orang, kemudian dikali 720 jam. Hasilnya adalah 432 juta dibagi 215 dikali 720. Hasil akhirnya adalah 2,791. Sekian video pembahasan soal evaluasi akhir semester yang telah saya kerjakan. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.